Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза «Аҳаирплан Москва» Аҟәа аднакылоит. Ауалафахәазы абиуџьеттә хыдҵақәа зегьы амчыбжь нҵәаанӡа инагӡахоит. Аԥсны иаҭааны иҟоуп Урыстәылатәи агәабзиарахьчара аспециалистцәа. Афонд «Ашана» алейкоз ачымазара зыхьуа Леиа Адлеиԥҳа лзы аԥара аизгара рыланаҳәеит, уи лыхәшәтәразы 27 миллион мааҭ изкытәуп. Жәабранмза 7 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәазаҿы аԥышәаратә ԥырра «Москва — Аҟәа» амҩаԥгара азгәаҭоуп. Аԥсны афымцамч аминистрра ажурналистцәа анаԥхьоит ари ахҭыс аарԥшразы. Амассатә информациатә хархәагақәа русзуҩцәа аҳаиртә баӷәазаҿы ашьыжь асааҭ 10 рзы ирзыԥшуп. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба Аԥсны жәлар рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Уи аҟны иазгәаҭоуп: ааигәа Аԥсны аполитикатә кризис иацәцеит ҳажәлар рҟәыӷара иабзоураны. Иҟалеит аҭагылазаашьа ареспубликаҿы аҭынчра аиқәырхаразы. Абри аамҭа уадаҩ азы аҳәынҭқарра иалшеит асоциалтә хыдҵақәа зегьы рынагӡара. Ианаамҭаз абиуџьеттә сфера аусзуҩцәа руалафахәы рызшәан, амедицинатә усбарҭақәа ԥымкрада русура еиҿкаан. Урыстәылатәи Афедерациа иабзоураны афымцамч азҵаара ӡбан. Урыстәылантәи иҳауа ацхыраара иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы ҳтәылақәа рхадацәа рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭраҿы иазгәаҭоуп. Ишәгәаласыршәоит, иара убас ҳҳәынҭқарразы акрызҵазкуа азҵаарақәа зегь ааигәа Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы Сергеи Кириенкои сареи ҳаиԥылараҿы ишышьҭахаз. Аԥсны жәлар иҭабуп ҳәа иарҳәоит уи дахьахаҵгылаз. Ҳара есымшагьы ҳаҭырла ҳазыҟоуп хазы игоу иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩцәа ракәымкәа, Урыстәыла Ахада Владимир Путин ҳажәлар ириҭо ацхыраара. Аҳәара ҟасҵоит, шәышҟа алхратә кампаниа иадҳәалоу аполитикатә маниԥулиациақәа хырҩа рышәымҭаразы, аҭынчра аиқәырхаразы. Шәара иҟашәҵо алхра иабзоурахоит ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш ҳәа азгәаҭоуп Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иҟаиҵаз ааԥхьара. Ауалафахәазы абиуџьеттә хыдҵақәа зегьы амчыбжь нҵәаанӡа рынагӡара алыршахоит. Абри инаҷыданы Урыстәыла Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиаразы афинанстә ацхыраара аанашьҭит. Абри атәы иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу азҭаз афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба. Сегодня к нам поступила российская финансовая помощь в соответствии с достигнутыми договорённостями в объёме 344 миллиона рублей на выплату заработной платы отдельным категориям работников бюджетной сферы. С завтрашнего дня эти средства будут направлены на выплату зарплаты, соответственно, системе правоохранительной, обороноспособности и, соответственно, расходов, связанных с выплатой заработной платы работникам бюджетной сферы в отраслях здравоохранения, культура, образования, ну и так далее. В текущем году остаётся у нас действующее соглашение по софинансированию по всем этим направлениям. Очень рассчитываю на то, что эти соглашения, значит, будут продолжены, вот, и мы будем получать такую же стабильную финансовую поддержку для обеспечения выплат заработной платы нашим работникам бюджетной сферы. Леиа Адлеиԥҳа шәареи ҳареи ҳацхыраара лҭахуп, лейкоз ачымазара лымоуп. Аҩбатәи аԥсҭазаара лоурц азы 27 миллион мааҭ аԥара аҭахуп. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара рыланаҳәеит. Иахьазы еизгоуп ҩ-миллионк инарыцны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Это кто, Лея? А это? Да, молодец. Да. Лиа Длеиԥҳа ҩышықәса роуп илхыҵуа, аха лара уажәнатә аԥсҭазаара дазықәԥоит. Шықәсык анылхыҵуаз илзықәдыргылеит адиагноз лейкоз. Уи нахыс гәырӷьарыла иҭәыз Адлеиа рҭаацәара рыԥсҭазаара аҽаҩнашеит, рымаалықь лыԥсы аиқәырхара иашьҭалеит. Москватәи аклиникаҿы лара абҩахәҵәы аԥсахразы раԥхьатәи аԥҟара дахысит. Донорсгьы лаб иакәын иҟаз. Амедицинатә рбагала 50% рҟынӡа ауп адонор дахьылнаалоз. Длыхәоит ҳәагьы дыԥхьаӡан, аха аамҭак ашьҭахь ачымазара аҽарцәгьеит. Уажәшьҭа ахәыҷы леиқәырхаразы 100%-к илнаало, шьала илзааигәам адонор дылҭахуп, иара дрыԥшаахьеит. Так как динамика лечения шла хорошо, нам провели трансплантацию вот планово в июне. И всё это время Лия с матерью находилась в клинике под присмотром докторов. Спустя полгода, в этом же январе этого года, по результатам пункции, которую брали как раз по истечению полугода, у Лии обнаружили рецидив. То есть трансплантация неэффективно сработала. Мы связались с докторами, с профессорами из израильской клиники Хадас, и на что нам ответили, что дают нам возможность и надежду, что второй шанс на то, чтобы побороть лейкоз, но в данном случае нам обязательно необходим стопроцентный неродственный донор. По предварительным данным, профессор рассмотрела в мировом регистре доноров и нашла для Леи даже не одного, а нескольких стопроцентных доноров, которые подходят ей 10 из 10. Они все жители Европы и готовы к тому, чтобы стать донорами. Иахьазы Лиа лан, Тереза Кәарҷиаԥҳаи лареи Москватәи аклиникаҿы ишьҭоуп. Лара лыԥсы еиқәзырхо ацхыраара лоураны дыҟоуп Израиль. Абраҟа иҳәатәуп, аамҭа кьаҿк ала ишеизгатәу ахәыҷы аԥҟара лзыҟарҵарц азы аԥара. Уи ахә акырӡа иҳаракуп, аҭаацәа рхала рымч ақәхаӡом. Лия во второй раз борется с тем, чтобы побороть второй раз эту болезнь. Мы должны войти в полную молекулярную ремиссию, и клиника Израиля ждёт нас на повторную пересадку. В связи с такой ситуацией и неподъёмной суммой мы вынуждены обратиться за помощью ко всем неравнодушным гражданам, чтобы спасти Лею и дать ей шанс жить. Сумма 255 тысяч долларов — это сумма за трансплантацию костного мозга, это 27 миллионов рублей. Шәареи ҳареи ҳацхыраара ала Леиа хәыҷы лыԥсҭазаара еиқәҳархоит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ас еиԥш иҟоу ачымазара хьанҭа змаз рзы изныкымкәа аамҭа кьаҿк иалагӡан аԥара еизыргахьеит. Уажәгьы иаҭахуп агәыразра арԥшра, ус еиԥш иҟоу ауаа ҳтәылаҟны имаҷым. Иахьазы еизаҳгароуп уи лыԥсы аиқәырхаразы 27 миллион. Уи даараӡа ахә ҳаракуп лыхәышәтәра, аха ҳаргьы ҳрацәоуп. Сара агәаанагара сымоуп, аамҭа кьаҿ ирҭагӡаны ари аԥара зегьы ишеизгахо. Ҳаицхыраап, ҳаидгылаап есымшеиԥш, ҳлыцхраап абри ахәыҷы лыԥсҭазаара аиқәырхаразы. Ҳара ҳфонд аус ауеижьҭеи иадҵаало даараӡа рхыԥхьаӡара рацәоуп, еснагь ахәгьы еизаҳго еиԥшӡам. Шықәсык раԥхьа ҳара еизаҳгон ас еиԥш иҟаз аԥара, 26 миллион, ҩымчыбжьа ирҭагӡаны еизаҳгеит. Ари даараӡа ибзиоу рбагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Леиа хәыҷы уажәоуп илашоу, иҭбаау аԥсҭазаарахь ашьаҿақәа аҟаҵара даналага, уи иацу аԥшӡареи ахаареи лбарц, лықәлацәа реиԥш дыччо дыхәмаруа дҟаларц, ахәышәтәырҭақәа рҿы акәымкәа, лыҩны лашьеиҳаб ивараҿы илызҳаларц азы 27 миллион мааҭ аҭахуп. Ҩымш рыла, згәы разу ауаа ирыбзоураны еизган ҩ-миллионк инацны аԥара. Ҳарҭ зегь ҳаидгылан, агәыҳалалра ааҳарԥшыр, иҳалымшо арбан? Леиа лыцхырааразы аинформациа шәоурц шәылшоит агәыҳалалратә фонд «Ашана» асаит аҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Ҳаԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иаҭааны иҟоуп Урыстәылатәи агәабзиарахьчара аспециалистцәа. Уи алыршахеит Урыстәылеи Аԥсни рминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Аделегациа анапхгара аиҭон академик, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аҳақьым, академик Чазов ихьӡ зху амилаҭтә медицинатә кардиологиатә ҭҵаарақәа рцентр адиректор хада Сергеи Бойцов. Иара ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааны ибеит уи аусушьа зеиԥшроу. Аныҟәарақәа изымҩаԥыргеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Ҳаҭхәеи. Еиҳарак Сергеи Бойцов азҿлымҳара аиҭеит адаҭҵаареи адахирургиеи рыҟәша. Даҭааны ибеит аинтенсивтә терапиа апалата. Иалацәажәеит арентген аҳасабала ашьеи адеи агәы иҭызҵаауа зыхә ҳараку аппарат ангиограф ақәыргыларазы иҟаҵатәу аусқәа ртәы. Мои впечатления, я могу сказать, хорошие. И во многих местах даже очень хорошие. Я в этом случае имею в первую очередь квалификацию специалистов. Это касается кардиологов, это касается врачей, которые работают в блоке интенсивной терапии, сосудистых хирургов. Должен сказать, что уровень сосудистой хирургии очень высокий. Ну и, безусловно, это касается врачей, которые работают в отделении реанимации интенсивной терапии и в терапевтическом отделении. Мы посмотрели пациентов. Пациенты лечатся, обследуются и лечатся на уровне, который соответствует в основном, в большей своей степени, всем самым современным рекомендациям, включая и российские клинические рекомендации. Иҳаҩсыз ашықәс алҵшәақәа рыла Аԥсны атуризм аганахьала хәтәылак рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Урыстәыла атуристтә операторцәа рассоциациа аҳәаахьчаратә маҵзуреи Аԥсны атуризми рдырраҭарақәа рхы иархәаны адырра ҟанаҵоит миллионки бжаки рҿынӡа атуристцәа Аԥсны ишаҭааз азы. Ари 7 процентк рыла еиҳауп 2023-тәи ашықәс азы аасҭа. Иазгәаҭатәуп асиаҿы актәи аҭыԥқәа шааныркылаз Ҭырқәтәыла еидҵоу Арабтәи Аемираҭқәа, иара убас Китай. Аҟәа имҩаԥысит адепутат Кан Кәарҷиеи Аԥсны асуверенитет ахьчаразы аилак ахантәаҩы Леуан Миқаи рбрифинг. Ҩаԥхьа ишьҭырхит Урыстәылатәи атәылауаҩра рымхра атема. Ирҳәеит уи зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа уажәыгь рнапаҿы ишрымам. Убасгьы Урыстәыла Ахада Иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иҟазаара атәы иалацәажәеит. Абрифинг аиҿкааҩцәа ргәаанагарала, Урыстәылатәи аинвестпрограмма аҭыԥантәи ауаажәларреи абизнес знапы алаку аилахәырақәеи ринтересқәа ирықәшәаӡом. Уи адагьы Аԥсны ахадарахьы иқәгылоу акандидатцәеи амассатә информациатә хархәагақәеи злахәны имҩаԥгаз апресс-конференциа иазааҭгылеит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабран 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, уахынла ашьыжь маҷк ақәа леира алшоит, уахынла 5, ҽынла 4, 10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.